Nú ætlum við að kíkja aðeins á sívalninga. Sívalningar eru svona rör eða hólkar sem að við stundum erum bara að reikna rörið, ekki endana með, en yfirleitt reiknum við endana með og við ætlum að gera það í dæmunum sem við ætlum að skoða hér. En ef við að finna flatarmál og yfirborðsflatarmál á þessum sívalningi hér, þá byrjum við á því að skoða formúluna sem við sjáum hér. Og við skulum byrja á rúmmálinu, það er einfaldara. Rúmmálið er einfaldlega radíusinn. Radíusinn er helmingurinn af þvermálinu muniði. Þannig að rúmmálið er jafnt og 5 í öðru sinnum pí sinnum hæðin sem er 12. Píið er 3,14 og þetta sláum við bara inn í vasareikning og rúmmálið er 942 cm í þriðja rúmsentimetrar. Þá er það búið. Ef við ætlum að reikna yfirborðsflatarmálið þá gerum við það í raun og veru í tvennu lagi. Við reiknum möttulinn annars vegar sem er hólkurinn sjálfur án endana, svo reiknum við endana sér. Formúlan fyrir möttlinum er hér og þá gerum við í raun og veru bara pí sinnum þvermálið sem er 10 sinnum hæðin sem er 12. Út úr þessu fáum við svo mikið sem 376,8. Þá erum við ringana eftir í endunum og þá þurfum við að reikna bara nota formúlu fyrir flatarmáli rings. Hana sjáum við hér og þá gerum við í raun og veru radíusin í öðru sem er 5 í öðru sinnum pí sinnum 2 af því að við erum með 2 svona ringi, einn hér og einn hérna fyrir aftan. Þannig að út úr þessu fáum við svo mikið sem 157. Svo leggjum við bara þessar tvær tölur saman. ,533,8 cm í öðru. Flatarmál alltaf í öðru. Þá er þetta bara komið. Reiknum, sem sagt þegar við reiknum yfirborðsflatarmáli reiknum við möttulinn eða hérna hólkin sérstaklega. Gerum það hér og svo endana þeir eru 2. Reiknum bara flatarmál á einum hring og svo tvöföldum það því þetta eru 2 hringir. Nú ætlum ég að skoða öllu erfiðara dæmi og það er hvernig við reiknum yfirborðsflatarmál og rúmmál á þetta nú að vera hérna hjá mér. Það er lítið mál að reikna rúmmálið á þessu því að það er búið að reikna grunnflötinn sem er hringurinn hér. Ég var í raun og veru já, ég ætla nú svo sem að það ekki nú er ég aðeins að rugla í þessu en það skiptir ekki öllu máli því að rúmmálið í þessu er einfalt mál, það er gefið. Ég ætla að reikna yfirborðsflatarmálið. Skulum bara sleppa þessu hér. Reiknum bara yfirborðsflatarmálið. Það er það sem er flókið í þessu. Vegna þess að ég hef ekki hæðina á þessum sívalningi. Ég verð að fá hæðina til þess að reikna yfirborðsflatarmálið. Og til þess að finna hæðina og mér vantar ummálið á hringnum líka. Til þess að finna hæðina þá veit ég að það er búið að segja grunnflöturinn sem er hringurinn hérna sinnum hæðin, þá fékk ég þessi hérna tölu. Þannig að með því að finna hæðin, sem sagt deila þessum tölum, það er að segja að gera 226,08
deilt með 28,26. Þetta gefur mér hæðina. Og ef ég slæti inn í vasareikni þá fæ ég út 8. Þá veit ég að hæðin er 8. Það er ekki nóg. Ég þarf að finna radíusin á þessu líka. Ég veit að til þess að finna flatarmálið á þessu þá að búið að gera radíus í öðru sinnum pi og þá fengum við út 28,26. Og nú flyt ég bara yfir jafnaðarmerkið eins og ég gerði áðan. Ég sýndi ykkur það ekki, en við vorum með sinnum áðan, fluttum við jafnaðarmerkið og breytist það í deilingu. Ég flyt hérna píið yfir, þá er ég með radíus í öðru er jafnt og 28,26 deilt með 3,14 sem að er pi. Okkur er alveg óhætt að nota alltaf bara 3,14. Þið megið nota pi táknið á vasareiknunum ykkar ef þið viljið. En þá fáum við út að radíus í öðru er jafnt og 9. Til þess að losna við annarveldi þá tökum við kvadratrót af 9 og kvadratrótin af 9 þið getur notað bara vasareikni, en þeir sem eru klárir í þessu sjá strax að þetta er 3. Þannig að radíusin hérna er 3 eða geislinn. Nú getum við farið að finna hérna ummálið á hringnum. Ummálið á hringnum er þá 6 sinnum pi, af því að það er þvermál sinnum pi, og 6 sinnum 3,14 gefur okkur 18,84. Og þá erum við komið með ummálið á hringnum og við munum að möttullin var ummálið á hringnum sinnum hæðin. Og þá er ég bara eftir að gera sinnum 8. Seg 18,84 sinnum 8 gefur mér 150,72. Þá er ég bara eftir að bæta við 2 hringjum pluss 28,26. Það var gefið hérna strax í upphæfi. Sinnum 2 pluss 28,26 sinnum 2 207,24 cm í öðru. Þið sjá að þetta eru alls ekki einfaldir útreikningar og það verður að fara yfir þetta stig af stigi. Þræða sig tilbaka. En þá er þessu lokið.